Kobire. Mbuyande. Naki bono? Ah mbuyande. Naki naigure buya okorora ata mino ninche gocha nche gokorora ngote egento gete. Minto ogokora ki? Nachietee nga. Kwanza nde bwango kwana bwango, nde bwango. Na- na- nachiete nga ngapima, nkanyora ng'a nabwatire oborito. Ogapima ki? Nyebwateranetie. Oborito? Eh. Igo? Amang'ana aria tware gokora. Ekiro gwachete gopima? Yaya. Eh, ng'aki rende ogoto gwa oborito, chikiro irenge? Naki okoboria igo gaki? Ng'aki tata kwana bwango inche timbwati insa Yaani ntagete korora omosike nkogotebi moino. na nachete nyagetari nkaenda nkagura egento keria iga, ngapima na kang'ina omosani oria one, nkanyora ng'a nebwateranirie. Eh. Okebwaterania yaani ominetie. Yaani mbwate oborito. Ore morito? Aye korende mbuya bono, oyo yang'o? Gaki kobiro tiga egosori gose naye. Inche tata inche, inche ning'e nyare koba omonto oborito tata? Inche tinkonyara koba omonto oborito aye tata aye, unless okambwekaneti omonto okwete kare, inche tinkoba monto oborito. Egosori ogonkorera. Inche inche ndong'e omonto oborito. Gaki kobera gaki buna gaki riria kware gontebia nase nsera chimbao gaki buna egesimba nacha twa twakora amang'ana alafu nairana nyomba naikori buna ekemoni. Riria nkare bono, riria nkare bono amang'ana amang'ana aria bono Inche tari haraka. yaya inche inche naende nonye napuraneti gocha mino nonye ekero nare gocha goteba amang'ana aywo narenge koirana inche inche Minto? inche yaya inche nywa. Minto ogokora ki? Inche yaya inche gaki inche naye naende nonye napuraneti gocha ngotebe amang'ana aywo tari ng'a tinkoirana narenge gochia aria mwango. Inche minto Inche tata tore gaki anko abanto gaki abange bobe, obosie buna gaki. bwakinire iga ng'ai ogocha koragera, onye gwatebire ng'a aye omonyene buna ogososera iga, naende gwatebire naende nobogoretie omonto onde, ng'aki toramenya bono? Ase omonto oyio noyo ogonywete nari kware Yaya, gontebia riria, inche kobire tinkonyara tiga koa abanto. ndakoinyora riria kwambo ng'akaboboria buna ati nda nda ndaba rende morito ogantebia omwana nabo tokonyora. Ndikonyora narire ekegara kiane inche riria nai ting'inyoreti gento keria, inche chisokoro kwanza chikonya chindoto chikong'ichera chimbe chigontebia ntige amang'ana aywo mbwate. Inche gaki inche tobuga ng'a tingokora ore iga aro inche gaki tinkoirana gaki ase anko naende yaya inche yaya. Yaya yaya bono naende kwanza naigwete eng'encho gete ng'ii obwate abamura gete abange, aye bono genda origie oyo Okaigwa ki inche okaigwa korwa aiga gaki. Abanto mbare bakonya gontebia aye obwate abamura abange. Bono Inche kwarorire igo ama amang'ana ya abanto naro okoigwa naende nonye tong'ancheti amang'ana ya abanto naro okonya Inche gotegerera. tinkonyara koa abanto morito tata inche, inche Mungu moja inche tinkoa monto borito. Bono Aye. gaki igo naki ngokora. Bono inche okoboria gose bono aye kora buna okorakora, inche tinkonyara Kobiro biasara. inche ya naki nkorakora gose naye twabete togokora naye gaki tiga gontebia igo gaki kobiro ekero Yaya nabeire yaya igo. naende kwansa riria gwatebeti advantage ya omorebi narenge, inche riria kwande kwa nkwanchegetie mbogo okaire chibesa nabwate mobuko, aye kwansa ndakoire CID kwansa. Besa ero tinairete gaki besa ero tinairete. Koirete chibesa nabwate aria aye naende riria na omorebi narenge gwategetie advantage. Inche chisokoro kwansa nchiankaneti, ntige amang'ana amange, chiare kong'ichera igoro, bagontebia ng'a omonto otakeire koba nere Sabina tari aye. Sabina orori? Sabina mbarenge bare nsa, omochie oyo. Sabina oyo tari nere nyomba eyemo mwango? Nere chisokoro omanyete inche na omonto okobwate chisokoro egento chigoteba, chisokoro chigoteba Sabina ntakeire koba nere. Gaki nkobatogoti, yaani nkobatogoti riko, nkobatogoti buna ebirenge bia embori, toeng'aina. Inche ontogoti inche? Ee toeng'aina nkobatogoti ati Sabina. Inche ontogoti inche? Nachire lakini tiga nganye, Inche nkoba? nkobatogoti, Sabina. Eh eh, tiga aye torore. Nachire tiga torore. Inche ontogoti? Nki lakini kegocha kiaria abasibati. Bono egento agasinini iga rimo rioka, ng'a naende ache gontebia ng'a otwarire oborito, oborito bwaki? Aye tata okwo omokambu ekero na omonto okwete kare.